Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Amanta Pandita Basa i, burju hita sahat sadari on, lima ari. Jadi, mauliate ma di gokhon dohot sijolomuna. Ro do hami marhata dison, godang do hami sian Punguan Purraja Anggoti Hutapea Pangaribuan Batu Cinangka. Jadi, tu namboru, mauliate ma dohonon nami, sai hipas-hipas ma namboru. Songon na nidok ni natuatua na, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang na saur matua ma namboru, pairikirik pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marboru. Untuk kedua pengantin, ini singkat dan padat ya, karena tadi udah banyak berdua. Untuk menjalani hidup yang kalian ke depannya, yang penting jalinlah komunikasi. Komunikasi itu harus berlandaskan kasih Yesus Kristus, supaya ke depannya keluarga kalian langgeng sampai akhir hayat, ya. Jadi, songon na nidok ni natuatua na, bintang na rumiris ma ompung na sumorop. Anak pe hamu diriris, boru pe torop. Jadi dison, ro do hami sian Punguan Purraja Anggoti Hutapea Pangaribuan Bandung Cimahi. Naeng pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna, asa hipas-hipas tu joloan on, songon i songon torop pomparanmuna tu joloan ni ari on. Jadi sahali nai sian hami pengurus Purraja Anggoti Hutapea Pangaribuan Bandung Cimahi dan sekitarnya mengucapkan selamat berbahagia, semoga menjadi keluarga sitiruon. Jadi songon i ma hata na jempek, jadi tu hamu parmusik nami, baen hamu ma gondang na hinsa na hombar tusi. Mauliate. Oke. Jalan ma jalan. Jadi songon i ma di hamuna, di Raja Bugis. Jadi nunga hupasahat hami nangkin 15 holong di huria nami. Songon i ma nunga hupasahat hami hata gabe, hata pasu, hata na uli, i ma di huria nami. Molo tung pe songon i, lagi le, lagi. Na boi baen hami di tingki on. Las nama hamuna le. Di hamuna hulahula nami, raja i Hutapea, Raja Manuboti, tulang nami raja i Siagian, tulang rorobot nami raja i Sibarani, hulahula nami, hulahula na martinodohon raja i Pangaribuan, Raja Manuboti, raja nami Raja Bolon. On ate godang do dohonon nami tu hamuna. Di na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi tu pahompunmuna dohot beremuna. Molo tung pe mardomu sude hita sian inganan on raja nami, tondinta ma marsigomgoman. Horas ma di hita. Ndada tulang. Ndada tulang ate. Sehat-sehat hamu di pardalanan raja nami. Dengan suara hamu sahat tu tujuanmuna, mauliate. Jadi songon i ma raja nami Raja Bolon. Hira-hira sian hami pamoruonmuna Raja Bolon na singkop pe. Ulala di na marhata sigabe-gabe na marhata raja nami manimpuli ulaonta sadari on ate. Baru sumanta. Dos rohanta raja nami, ai godang tu endang, dos roha, dos pinasahat. Jadi sian hamu parjolo. Hami ma mangampu ate. Mauliate. Jadi, hita mauliate, boru bere, naeng sama hita pangampuon. Jadi, sada ma silompa gadong, dua silompa uli. Tung sada pe hita mandok hata, sude ma dohonon uli. Songon i ma. Jadi, hupasahat hami ma langsung tu sahalak ma sian hita, ba, baik. Jadi, parjolo mauliate godang tu Amanta Debata. Dilehon do di hita tano na sumurung i, jala boi denggan ulaonta apala sadari on di bagasan holong. Jadi, mauliate ma di hita keluarga besar Hutauruk, suang songon i angka boru bere. Suang songon i do angka bere nami saluhutna. Holan hata mauliate ma boi pasahat hami tu adopanmuna. Mauliate. Jolo pengantin di hita pe na mardongan tubu, lumus boru dohot bere, na tabege soara ni hulahulanta. Hata na uli hata na denggan ate. Hamu pe nang inang hasuhuton. Asa dos rohanta, pahundul hamu satongkin. Annon ma ra mangkobasi. Mauliate tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala nunga simpul hita marulaon sadari on, i ma pemberkatan hela nami dohot boru nami dison, nunga denggan tutu sude, denggan, ndang adong na hurang. Dan dohot hita pe marlas ni roha. Mauliate pasahat hami tu sude dongan tubu nami Hutauruk, boru, bere, sude tahe na ikut bekerja sama melancarkan pesta perkawinan Ernita dan boru ni. Mauliate pasahat hami tu hamu sude boru, bere dohot dongan tubu nami, mauliate pasahat hami. Minta maaf hami molo adong na marlobi hurang di pambahenan nami. Mauliate pasahat hami tu hamu. Songon i tu pamoruon nami Lubis. Mauliate pasahat hami, nunga denggan tutu ulaonta sadari on. Sai Tuhan ma mangalean hita hahipason, sai denggan ma tutu rumah tangga ni hela nami dohot boru nami dison. Sai diberkati Tuhan ma hita saluhutna, mauliate. Jadi mauliate ma. Jadi pasahat hami ma nuaeng. I ma hata gabe sian hamuna tulang. Jadi sahat ma ra tu hita hata pangampuon ma on ate. Antar songon on ma ra di pangaturonta. Sada silompa gadong, dua silompa ubi. Sahalak do na mangkatai hita sian hasuhuton. Sude ma dapotan uli, alai i do rohanami, i do rohanta. Tongtong hamu jo mangkatai on, anakta on dohot parumaenta on satongkin on ate. Hupasahat hami tu hamuna, botima. Kasih mama duluan. Mama duluan. Mama duluan. Mandok mauliate ma hita tu Tuhanta dengan basa. Di siala dilehon dope di hita hahipason on, boi hita manjalankan sude kegiatanta di bagasan sadari on, mulai na sogotan sahat tu tingki on, sahat tu na selesai. Tarlumobi ma dohononku tu hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, ala godang ni pangurupionmuna tu hami, boi denggan ulaonta di bagasan sadari on. Jala tongtong ma hita tutu diberkati Tuhan, asa boi hita muse manjalankan sude angka kegiatanta setiap hari. I ma jo mungkin na boi dohonon. Mauliate. Shalom semuanya. Di sini saya mau berterima kasih untuk semua, untuk pihak Hutauruk maupun pihak Lubis dan semuanya. Terima kasih untuk semuanya. Terima kasih juga untuk doa-doanya. Semoga keluarga yang kami bina ini menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Shalom semuanya. Di sini saya ingin berterima kasih buat yang udah hadir, Bapak Tua, Bapak Uda, Amang Uda, Tante, Abang, Kakak, semuanya yang udah hadir di lokasi ini. Dan juga saya juga berterima kasih buat tim musik, tim dekor, catering yang udah mensupport acara pesta ini dari awal sampai pada hari ini. Semoga keluarga kami yang baru ini menjadi keluarga yang bermanfaat dan menjadi keluarga yang baik di mata Tuhan. Dan kami akan bina mulai dari sekarang. Terima kasih juga buat keluarga dari Hutauruk. Hula-hula, ya. Hula-hula Hutauruk. Terima kasih udah hadir di tempat ini. mensupport dari awal hingga sore hari ini. Ya. Terima kasih. Tuhan memberkati. Ya. Semoga, doain aja, semoga keluarga kami terus diberkati sampai seterusnya. Amin. Amin. Jadi mauliate ma raja nami, raja bolon, di hamuna keluarga Hutauruk. Tangkas ma huboto hami, diholongan hamuna tu hami pamoruon raja bolon. On ma na helamuna. On ma na helamuna. Martangiang hita tu raja nami, asa gabe dipasupasu Tuhan keluarga nami. Tuan nami raja nami, raja nami. Ulala, on ma panitia ni. Songon i pe panitia. Panitia nami tu hamuna. Dipasupasu Tuhan. Songon on ma raja nami. Uha, terus jolo martangiang ma hita sipantaran boru, jolo martangiang boru, sipantaran boru. Terus martangiang nami. On pe, dua. Terus, tentara. Aho, jenderal. Di dia ma posisita, raja ni hulahula? Sekarang, ya, bisa lah, Mas. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di saluhutna hita na marhulahula boru, mulai sian na mamungka sahat tu na paujungkon di apala ari on. Denggan do sude mardalan ulaonta ditumpahi Amanta na martua Debata. Sian na metmet sahat tu na magodang sahat tu na matua, ndang adong na marungutungut, sude do marlas ni roha. Jadi, di apala tingki on, ala denggan do ulaonta di apala sadari on, asa rap ma hita mandokkon tolu hali. Olo bolon, olo bolon, olo bolon. Horas. Jadi di olo nami tu hamuna boru bere nami Lubis. Asa hamu padalanhon on, santabi lengku. Padalan hamuna. Asa maru, maru, maru. Sambil manaturangi, raja nami, molo siap, pangidoan nami, raja nami, hamu do hulahula nami, hamu ma manutup tangiang, andorang so martangiang hami, hita marpanungkun hami. Dung sidung ma hita martangiang, asa ro hami manuruk dohot tingkir tangga te. Na uli, amangboru. Dos rohanta. Hamu ma manutup di tingkir tangga. Na uli, amangboru. Jadi, hita Jadi, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, na marhabangsa di banua ginjang. Mansai mauliate situtu di rohanami, di siala naung singkop sude ulaon pamasumasuon sian mulai pagi marsibuhabuhai sampe sonari, i ma acara adat nunga selesai hulaksanaon hami ala ni asi ni roham. Mansai mauliate godang hupasahat hami tu Ho Tuhan, ala sehat-sehat do hami di bagasan pangarantoanmu. Di na laho mulak pe hami Tuhan, annon Ho ma manjagai hami asa sahat hami tu jabunami masing-masing. Suang songon i penganten Tuhan, asa lean ma pasupasu na uli, pasupasu na denggan, kebahagiaan, jala tetap ma nasida sada di bagasan Ho. Jala marsomba holan tu Ho, menjadi kemuliaan bagi Tuhan. I ma hupasahat hami tu Ho Tuhan, di na laho mulak pe annon suhut paranak dohot hami, Tuhan ma mangalean angka na uli na denggan tu pardalanannami sahat tu keluarganami masing-masing dengan selamat. I ma hata sian hami Tuhan, na hupasahat hami songon tangiang tu Ho, asa Ho ma mamasumasu hami. Rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita sude. Horas ma rajanami. Santabi ma di hamu inang dohot di pengantin ate. Pengantin ya, turun ke bawah dulu. Asa tapasaehon ulaonta na pasangaphon hulahulanta on. Jadi di hamu boru nami. Adat na gok do baen on, ulaon sadari do na on. Turun dulu kau pe. Begitu juga parumaenta. Turun kalian, adat na gok do tabaen on inang. Unang abai paloja hulahulanta, loja hita, loja nasida. Halo, halo, Romi. Dia do, sige, pakai meja na tu. Aman juga saya ada. Oh ya, oh ya. Stop. Oh, ke belakang tadi. Oke. Anam pola no. Jadi, ala na manipuli ulaonta do hita, raja nami, raja ni hulahula. Jadi, dison naeng ro ma hami tu bagasmuna. Songon na pasangaphon hulahula nami, raja i Hutauruk. Jadi, dison adong do huboan hami silas ni roha nami. Molo tung pe songon on raja nami, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma raja nami, mauliate. Ia, ima tutu. Jadi, ima raja ni hami, ro ma hamu, amangboru. Bose. Bose. Horas ma raja nami. Horas. Jalan kamu, jalan kamu. Pengantin kembali ke perempuan. Salam. Ya. Jadi, na maningkit nama goreng nanti raja nami ate. Paulak. Oh, paulak une. Oh, horas ma raja nami. Pengantin sana jadi ya. Jadi, balik lagi, balik. Sini aja, sini. Hah? Di sini. Oh, di sini aja. Nggak apa-apa, di sinilah. Kita ini aja, masalah. Jadi, tempat. Jadi, hamu pamoruon nami. Dison ro do, naeng ro do hami mandapothon hamu, naeng ro do hami. Jadi, beha, nga boi hami ro. Gabe jala horas raja ni hulahula. Jadi, hita Hutauruk boru bere. Tabo ma siboanonta. Horas ma da. Horas ma raja ni hulahula. Horas, horas, horas. Horas, horas. Jalan, jalan, jalan kamu. Jalan. Lean hamu pos ni boru. Jalo, jalo, pos. Jadi ya, boru, boru, dekat dengan boru. Boru nami. Si. Ala dulu huta nami. Ongkos ni boru. Sigop, kamu sigop, mari kita bertingkian. Sigop. Ah, dia bawa pariban nami. Ah. Oke. Horas. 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 Amin. Horas. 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 Jadi, naeng borhat ma hami sian tulang. Jadi, dison ma hita na mardongan tubu. Langsung ma hami acara hamuna. Dison ma hita. Hah? Dison. Ah, dison ma hita. Bona hasuhuton. Bona hasuhuton dohot pengantin. Ya. Ya. Di hita dulu, dison ma hita. Marnatap ma. Oke. Selamat jalan. Mauliate ma hami tulang, mauliate ma hami. Horas, horas ma tulang, iya. Jadi, hita hutauruk boru dohot bere. Nunga tajalo tugu-tugu sipanganon, na paulak muna. Di hamu boru nami, ba, bagi hamu ma on. Oke. Sering lah ke, ya, nanti ke Cimahi, ya. Iyalah, harus ke Cimahi, ya. Sini, sini, sini. Dari keluarga besar Lubis kami. Sini, sini. Nah, biar enak lihat videonya. Dison ma tabagi on, ndang begitu jago be. Pada hutu Rancaekek. Jadi, tong, dison ma tabagi. Tapi masalah ni, plastik, plastik. Erong gomang.